Bang hang ci zong om tuan lo in Academy hi khin ve. Nop tuak lua tua khuapi zen bel, melhoih melsia ci lom tuan lo. A zong a hau om tuan lo, gilkial dangtak om nawn lo. Nitang khatang kisam lo, tuuno bangin tang khin zo. Tua mite ka et ciangin Academy vive hi. Leitung a ka khen theihna teng khempeuh tun bangman sim tak, lungkhampi tak kei. Ka luah ding haunate ka ngaihsut ciang, ka luah ding innpi nuam ka ngaihsut ciang, tun kei lungmuang khin zo tang. Nop tuak lua tua khuapi zen bel, melhoih melsia ci lom tuan lo. A zong a hau om tuan lo, gilkial dangtak om nawn lo. Nitang khatang kisam lo, tuuno bangin tang khin zo. Tua mite ka et ciangin Academy vive hi. Tua khuapi siangtho, tua kham innpi nuam, nung ciang i mu ding, nung ciang i tel ding, Pasian le Tuuno tokhom om ding a, ama mai i mu ding nung ciangin a, i luah ding kham gam nuam a. Nop tuak lua tua khuapi zen bel, melhoih melsia ci lom tuan lo. A zong a hau om tuan lo, gilkial dangtak om nawn lo. Nitang khatang kisam lo, tuuno bangin tang khin zo. Tua mite ka et ciangin Academy vive hi. Nop tuak lua tua khuapi zen bel, melhoih melsia ci lom tuan lo. A zong a hau om tuan lo, gilkial dangtak om nawn lo. Nitang khatang kisam lo, tuuno bangin tang khin zo. Tua mite ka et ciangin Academy vive hi. Halleluiah. Halleluiah. Happy Sabbath, Sabbath Shalom ci-in ah tuni-in ah pawlpi mi kuamah peuh le hih online hong ngai a tate khempeuh hong nohset masa ing. Hun hoih hun pha, hun kilawm tak mai Topa in ah hong pia to zel a, Sabbath ni-in ah ama biakinn siangtho sungah eite paikhawm thei lo, biakpiakna neikhawm thei lo hi mah leng, cartoon khat a ka muhna bang ci hiam cih leh, Satan in ah bang ci hiam cih leh, bangci thei ding na hiam, na biakinn ki-lockdown ta hi ci-in ah, tua bangin ah khat kitosak a, ahi hangin ah Pasian in ah bang ci hiam cih leh, hi mah hi, biakinn ki-lockdown hi, ahi hangin ah inn kimah biakinn ka koih hi ci. Halleluiah. Tua manin ah i inn kimah Sabbath ni ahi zongin ah nitak sim a i thungetnate pen tuni-in ah biakinn zah mah in ah vanglian hi ci tuni-in ah hong gen nuam ing. Kai le, kal khat sung tawntung Topa nong ompih a, guai, biakinn i lockdown pen Sabbath giatna hi ta mawk ei. Sabbath giat sung tawntung i pawlpi mite kimu lo inah mate, i biakinn sungah kimu khawm lo inah i om ciang inah zong i lungzuang a, kiphawk peuhmah hi hang. Tuni inah pawlpi mi a lian a neu a kikhawm ngei peuhmah mate, tuni inah note hong phawk inah hong it mahmah ing cih tuni inah hong gen nuam ing. I lockdown pen tua dan ahi a leh May 12 ni ciang hong bei ding a, zingthai ciang inah, ahi hang inah kumpite inah lockdown kizom to lai ding a ci a leh zong pen thumang tak inah i zop to mah hong kul ding hi. Inah tu laitak inah i Malaysia ahih leh zan inah 60 val mah a thak kimuh beh inah, Malaysia i dinmun inah natna a ngah khin pen 6535 hi inah, mi 107 bang si inah, ahi hang inah 4000 val tham, 5000 dektak pen zato pan inah tuak khin ahih manin ah, lungdam huai ci mai ni. In tua lak pan inah a diakdiak inah ei Zomi, Zomi lakah zong a gambel ci mai ni maw? Ei natna khat nei leng zong a vai a sah mahmah ding pen khat zong kihel nai lo ahih manin ah lungdam hang. Tua khit ciang inah ka cih ciang inah hih natna ngah lakah maw, sanggamte khat bel hong si, hong nusia inah hih natna tawh, ahi hang inah a dangte natna kimu om nai sam lo ahih manin ah ka cihna hi. Tua khit ciang inah dena Sia Thum hong gen mah bang inah Kawlgam ah zong pen hong kibehlap to zel inah mi 177 inah ngah a, guk inah hong nusia khin hi. Tu laitak inah a suk penpen ahi US gam ah mi 132,020 val inah ngah khin a, tua lak pan inah mi 78,600 val inah mual hong liamsan hi. Tua manin ah hih natna pen a lauhuai mahmah hi a, i omna mun tek pan inah a sun a zan ci lo inah thungetna tawh Pasian kiangah eite inah, Topa kiangah kiko inah hih natna leitung leimai pan inah a bei theih nading inah thu ngen ding hi hang cih tuni inah pawlpi mimal kim Jesu min tawh hong cial ing. Tua khit ciang inah mai Sabbath Topan lem a sak a leh biakinn ah i kimu khawm ding a, i ngah zahzah i khut sunga a om Pasian sum ahi sawma khatte ahi zong inah, biakinn ah tawi inah mate lungdam kohnate nei ding hang a, mai Sabbath bang hong lem nawn het, hong lem zawh kei nai kei a, ahi hang inah tawm bang a kivak thei a leh zong siate zong ahi thei bangbang inah hong vak ding hi ung cih tuni inah hong gen nuam ing. Kai le important announcement khat bang hiam cih leh, tuni bang pen i pawlpi inah i zat den khat ahi Nu Ni mate, May kha ni 10 ni pen Nu Ni hi inah, en Sabbath ni, ni 9 ni a kizang zel hi maw? Nupite, i nute, pawlpi a nute kamsia hiam ci inah zong ka lungsim ah om a, Facebook ahi zong inah, Messenger ahi zong inah, group a tuamtuam i et ciang inah nute phawkna story hoih nono, lim hoih nono, kammal hoih nonote mu hi hang. Tua manin ah tuni inah i pawlpi hun poimawh pen Nu Ni pen i zat theih kei a leh zong hun lem ah zong Topan hong gelsak in cin, ahi hang kei muhna ciangciang ah pen, tua lockdown sung mate, ni 40 val kha nih dektak pen nisim inah Nu Ni inah kei bang a ngaihsun hi mai ing. I nute, i zite i aw pen zing nitak inah za hang a mate, khat veiveite lah hong phunsan in cin, khat veiveite lah hong nui zel in cin, nute i thupit zia bel mate lockdown sung inah phawk peuhmah hang cih tuni inah hong gen nuam ing. Inah Topan hun lem a sak a leh June kha ni 20 inah Pa Ni hong hi ding inah, tua khawngte zong bangci diam, gawmkhawm diam, ahih kei leh ei pawlpi i mate gel dandan hong suak mai ding hi cih tuni inah hong gen nuam ing. Tua khit ciang inah nungkal thupiang ci mai ni. I pawlpi mi kim kidam tek inah Topa hoihna kimu a, himah leh nungkal sung inah nung Sunday ni inah Pudu Adventist Church member ahi Lalrinchana tangval kum 28 pen hong nusia ahih manin ah, nung Thursday ni-in ah vuina khat Sungai Buloh ah va kinei in ah, tu laitak COVID-19 buaina tawh i om laitaka hong nusiate bel zong lam khatah a kamsia hi mai. Khualamah zong a luang kipua nuam phial mah le hong lem lo a, a vuina nangawn ah zong mi tawmcik bek kipai thei ahih manin ah, tuni-in ah amah i a nutsiat ahi a nu le a pa, a u a naute khempeuh adingin ah thu ngetsak ding hi hang. Lalrinchhana pen i theih dingin ah nung hun khat lai-a hih taka Mizote khat mate thugenna hong pai, AY hunah Pa Enga in ah a bata piansak e maw, tangval Peka, Peka i pianpih a nau hi ta zen e maw. In ah Peka in zong thuak mahmah hi ci-in ah, amau tua hong zina, hong zita zong tua a kithawh tawp uh suak ve mate. In ah ama adingah zong thungetna phawk ni cih tu-in hong gen nuam ing. Kei le thuzaksak ding tua teng ci phot ni in ah, i thupi lamah lut ta ni in ah, tuni i thupi dingin ah hun nununga Satan khemnate, hun nununga Satan khemnate cih tua thulu tawh Pasian thu tomno khat kikum ding hi hang. Lai Siangtho simna nei masa ni. Mate a lian 12 a neu 9. Mate a lian 12 a neu 9. Dawimangpa ahih kei leh Satan a kici leitung mi khempeuh a khempa pen a vantung mite tawh leitungah kilawnsuk hi. Khatvei sim lai ni. Tua ciangin tanglai gulpi dawimangpa ahih kei leh Satan kici leitung mi khempeuh a khempa pen vantung mite tawh leitungah kilawnsuk hi. Vantung mite tawh i cih ciangin ah vantunga ama i khem zawh mate, vantung mi seh thum suah seh khat tawh leitungah kilawnsuk hi ci maw. Dawimangpa lah hi, Satan lah hi, tanglai gulpi lah hi mate, min thum nei ei leh. Tua khit ciangin ah Johan a lian 8 a neu 44na, note pen na pa uh dawimangpa tate na hihna na hi uh a, na pa uh deihna bangin a gamta nuam na hi uh hi. A kipat a kipan na pa uh mithat hi a, thuman gen ngei lo ahih manin thuman tawh kipawl thei lo hi. Amah pen zuauna khempeuh pianna zuau genpa ahih manin zuau a gen ciangin ama ngeina hi lel hi. Tuni-in ah leitung ci le sa tawh a om pianthakna a nei lote i pa pen dawimangpa hi a, tua dawimangpa i cih pen zuau hong piankhiatna pi ahih manin ah zuau a gen ciangin ah tua pen ama ngeina hi ci. Mate a lian 24 a neu 24 ah bang ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh Khrih a kineih khemte le kamsang a kineih khemte hong piang ding a, ahi zawh leh teelsa mite nangawn a khem nadingun lim le na lamdang lianpipite hong bawl ding uh hi. Khatvei sim lai ni. Hih pen Jesu a nihveina hong kilat ma-a thupiang ding ahih manin ah, khatvei sim lai ni. Mate a lian 24 a neu 24 ah, bang hang hiam cih leh Khrih a kineih khemte le kamsang a kineih khemte hong piang ding a, ahi zawh leh teelsa mite nangawn a khem nadingun lim le na lamdang lianpipi hong bawl ding uh hi. I Lai Siangtho simnate Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Thungetna tomno khat nei ni. Topa, lungdam ung ei, na Sabbath ni siangtho in ah pawlpi mite kikaikhawm thei lo hi mah leh ung, ka omna tek uh panin ah Topa Pasian, nangma thute lungngai in ah na Sabbath ni siangthote tawlnga in ah Topa Pasian, hun nuamtak nong piak manin ah na min kong phat hi. Tuni in ah Topa, a za a ngai na tanote nangma Kha Siangtho in hong piak kei mahmah na sal micing lo pen ka muk ka kam ka ngaihsutna nangma deihna bangin ah nong zat nang Jesu min tawh kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Kei leh i thulu ah bang hiam cih leh Satan, hun nununga Satan khemnate ci-in ah, Satan khemna ci-in ah, Satan pen mi khempa, leitung bup a khempa, zuau khempa hi ci mawk hi. Mate, zuau khemna pen Satan kiang pana hong pai hi ci ve maw. Zuau khem siam mahmah i cihte pawl pen zong a gente ki-um baih mahmah a, zuau hat mahmah khat om hi ci ve maw. Zuau hat mahmah khat om in ah, tua pen a lawmte khat in ah, hih pa pen zuau hat mahmah in ah hong khem pahpah hi ci ve. A lawmte khat in ah bang ci hiam cih leh, kei hong khem zo ken teh ci ve maw. Kei hong khem zo ken teh, khatvei va san dih ning ci-in ah va hawh hi ci ve. Lawm, nang pen zuau hat mahmah na hih manin ah, lawmte in zuau hat, zuau khem hat mahmah na hih manin ah, mi khempeuh khem zo hi ci. Kei nong khem zo hiam, hong sin dih in, hong khem zo kei ni teh ci hi. Tuate lawmpa in ah bang ci hiam cih leh, hi maw lawm, lawmte in tua dan a hong gen maw, kei tua dan a siam hi sam kei veng e. Tua hi leh na ut taktak a leh, a nong taih phot dih ve, tua khit teh hi sam lo dia, a ci a leh, tua hi leh a nong taih phot ning ei ci-in ah an taih hi ci ve. An a taih khit ciangin ah, ei, zuau khem hong kipan o leh, a ci a leh, man ta hang ei lawm, ci mawk hi ci ve maw. A tua a zuau khem ding mate, zuau khem ding an taihsak zong pen zuau khemna nam khat hi maw. Ka leh ute naute, tuni-in ah Satan pen a sunga thutak, thuman thutak om lo a, tua ciangin note in ah thuman thutak na thei ding uh a, a cih Jesu mate, thuman thutak pen hi a, ahi hangin ah dawimangpa hi a leh zuau bulomtang hi cih pen tuni-in ah eite in ah a thakin ah ngaihsun in ah i lungsim ah kipsak ding hi hang. A diakdiakin ah ni tawp ni ciangin ah Satan in ah hun tam nei nawn lo ahih manin ah, ni tawp ni ciangin ah, hun tawp ciangin ah amah in ah tua zuau khemna pen hong nak, na hong nak sep lai ding hi ci mawk ahi ve maw. Na hong nak sep lai ding a, tua pen a mite, leitung mi bek tham lo-in ah Pasian i teelsa mite nangawn maw, teelsa mi i cih pen bang hiam cih leh mi piangthakte a cihna hi. Piangthakte nangawn pen amah in ah lim le na lamdang lianpipite tawh khem ding hi ci. Jesu Honpa le Gumpa a sang maw, mi piangthakte nangawn pen lim le na lamdangte tawh khem ding hi ci. Lianpipite bawl in ah hong khem ding hi ci. Tua ahih manin ah tuate i theihsa ahih manin ah, ute naute, dawimangpa zuau khemna eite i lut loh nadingin ah i kigin nading hi. Hi takah GC kidona lianpi, kei a pen hi a, a Manglai laimai hi in ah, 593 ah, 593 ah, sapai khat ah bang ci hiam cih leh, khemna nunung penpen hong tung ding hi ta a, Khazih langpangpa in eite muhna ah a lamdang hong bawl ding hi. Tua khemna a tuh in a tak ahi a sit tawh kibang lua mahmah ding ahih manin Lai Siangtho tawh loin tua a sit le a tuh pen kikhen thei lo ding hi ci leh. Maw, kidona lianpi a lian, laimai 593 ah maw. Hun nunung a Satan in ah bang ci hiam cih leh khemna maw, Khazih langpangpa in ah na lamdang bawl ding hi ci ve. Tua pen a taktak tawh kibang lua ding ahih manin ah maw, tua i khen theih nadingin ah Lai Siangtho bek kizang ding hi ci. Tua manin ah ute naute, Lai Siangtho pen tuni-in ah thupi mahmah hi. Hih Lai Siangtho tungtawn ah eite in ah i upnate ahi zongin ah kisittel in ah, hih Lai Siangtho tawh eite in ah i nuntakna ah i kalsuan zia ding en ding hi hang. Lam khat ah Jesu in ah Lai Siangtho bek mah zang in ah, Mate a lian 4 a neu 1 panin ah i et ciangin ah, Jesu a kizetna i et ciangin ah, Jesu in ah a dawnnate i et ciangin ah, Lai Siangtho in tua ci, Lai Siangtho in tua ci hi, ci-in ah na na gen hi. Maw, tua in ah bang hiam cih leh Lai Siangtho mah bulphuh in ah a nialna hi. Efesa a lian 4 a neu 5 ah bang ci hiam cih leh, eite in ah Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek i hi hi. Eite in ah Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek. Ute naute, a leh pai leng tuiphumna nam tuamtuam om ta ei mate. Upna, updan zong nam tampi om ta ei. Topa khat bek ci-in ah mate. Ahi hangin ah tua Topa pen mite in ah bang ci hiam cih leh, eite hong bawlpa le hong honpa sangin ah hong damsakpa, hong hausakpa lam in ah pai ahih manin ah mi tampi tak kikhial thei hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian thu i ci ta zongin ah Paul in ah bang ci hiam cih leh, Galati a lian 1 a neu 8 sungah, kote i hong gen tawh a kibang lo maw, lungdamna thu pen vantung mite ahi phial zongin ah hong gen a leh tua mite in ah samsiatna ngah ta hen ci hi. Maw, samsiatna ngah ta hen. Lungdamna thu gospel message pen a lang bek gen ding hi lo a, full gospel. Mate, a kicing everlasting gospel i cih bangin ah, a kicing tak mah i gen ding kisam hi. Tua lo in ah kipaikhial thei hi cih tuni-in ah hong gen nuam ing. Kei le, hun tawpna, hun tawp lama thupiang ding teng pen Jesu hun lai-in ah zong a piang hi mawk hi. Maw, Jesu hun lai-in ah bang ci hiam cih leh, mite in ah, Judah mite in ah bang ci hiam cih leh, Jesu kiangah, tua ciangin amaute in ci, kote in mu-in ka hong up theih nadingun bang na lamdang bawlin bang ciaptehna hong lak thei ding na hi hiam? Jesu in ah, mate, Jesu pen Messiah hi cih kong up theih nadingun ah bang na lamdang bawlin bang ciaptehna hong lak thei ding na hiam? Ci mawk uh ve. Jesu in ah leitungah hong pai laitakin ah damlote damsak mah in, mate. Mittawte khelbaite ahi zongin ah, mittawte khuamusak in ah, khelbaite khe tawh paisak in ah, tua bangin ah na lamdang bawl hi. Ahi hangin ah hih na lamdang pen Jesu ahihna, Messiah ahihna pen a lahna hi lo hi. Tua i telsiam ding kisam mahmah maw? Bang hang hiam cih leh dawi in zong tampi tak na sem thei hi. Himah leh Luka a lian 24 a neu 27 ah bang ci hiam cih leh Emmaus lampi ah, mate, tua khualzin a paite tawh Jesu a pai ciangin ah, nang tuni a thupiang thei lo na hiam a cih ciangin ah Jesu in ah tua takah a thugenna bang hiam cih leh Mosi le kamsangte in ah tua bang tua bangin ah Messiah thu gen hi ci-in ah Lai Siangtho pen teltakin ah a ban a banin ah kheh in ah tua in ah Messiah thu pen telsak hi. Kei le ute naute, damsakna khat bek tawh, mate, na lamdang mi 5000 vakna bek tawh, hih pen Messiah hi, hih pen Topa Jesu hi ci-a a zuite ahi a leh a gilkial kik ciang, a thanem hun ciangin ah ciah ding a, ahi hangin ah Lai Siangtho tawh kituak a, hih pen tua hi, tua hi ci-a hangtaka a pang ngamte adingin ah Messiah Jesu pen a taka i muhna hi cih tuni-in ah hong gen nuam ing. Tua manin ah hih takah na lamdang bawlna le ciaptehna maw, tuate khempeuh pen i zuih tawntung a leh eite khial ding hi hang. Johan masa a lian 4 a neu 1 ah bang ci hiam cih leh, tate aw, kha khempeuh na um kei un, koi pan hong pai hiam cih sittel un ci. Kha i cih pen nam tuamtuam om dan hi mate. Pasian kiang pana hong pai om in ah, tua khit ciangin ah Satan kiang pana hong pai zong om hi mate. Lai Siangtho sungah a tom khat in ah en leng, Kumpi Saul pen Pasian deihna teng a sep laitaka Pasian in a ompih, Pasian Kha Siangtho in a ompih a, Pasian thu nial a om ciangin ah Pasian Kha pen ama kiang pan kilakhia ahih manin ah ama sungah kha nin kha gilo pen lut hi ci mawk hi mate. Tua hi teh kha pen a man om a, a man lo om hi. Tua ahih manin ah a teek a huai khit teh mate, John in ah bang ci hiam cih leh, ka tate aw, kha khempeuh na um kei un, koi pan hong pai hiam cih sittel un la maw. Tua i sittel nading pen bang, thu ngen ding in ah a pianzia khawng pan sittel, Lai Siangtho tawh sittel ding. Ahi na, Lai Siangtho tawh sittel ding in ah tua tawh en un ci hi. Kei le, hih pawlpi Testimony for the Church mate, volume 1-na, laimai 330, 1862 a maw, tua takah kamsangnu in ah bang ci a hiam cih leh, damlote i muhna ah kidamsak ding a, na lamdang kisem ding hi. Satan khemna lianpi na lamdangte hong kilat ciangin eite ze-etna kantan zo dingin i kiging zo takpi hiam? Hun tawp hun ciangin ah maw, hun tawp kuan ciangin ah damlote i muh takpi mah in ah hong kidamsak ding. Na lamdang tuamtuam Satan in sem ding hi ci maw. Tua hun ciangin ah eite in ah hih ze-etna pen kantan zo dingin ah i kiging hiam? Bangci dan in ah kantan ding hiam? Na lamdang om mah inteh, ahi hangin ah tua pen Pasian kiang panin ah hong pai na lamdang hiam? Satan kiang panin ah hong pai na lamdang hiam? Mate, Kawl phungzite in zong na lamdang tampi tak bawl thei maw. India a phungzite, Hindu phungzite in ah bangci, meitungah a paina khawng in na lamdang hi lo maw, lamdang hi lo maw, mate. Ahi hang Pasian kiang pan hong pai hiam, mate. Tua pen i sittel ding, eite in ah tua i kantan zawh nadingin ah bangci ding hiam cih pen tuni-in ah a thakin ah ngaihsun ding hi hang. Korin nihna a lian 11 a neu 14 le 15 ah bang ci hiam cih leh, Satan nangawn khuavak sawltak bangin kibawl hi. Tua bang mahin ama nasemte zong thudikna nasem bangin kibawl leh bang genna om ding hiam? Amaute a gamtatna hangin tawpna a thuak ding uh hi. Satan in ah khuavak sawltak bangin ah kibawl ding a, ama nasemte zong pen maw, thudikna nasemte bangin ah amaute hong kibawl ding hi ci maw. Tua manin ah ute naute, tu hun ciangin ah Jesu min suang khempeuh zong mankim lo kha ding a, Pasian thugen khempeuhte zong mankim lo kha ding hi maw. I gengensa mah bangin ah maw, Berean khuamite in ah Paul i thugen pen man hiam, man lo hiam cih pen Lai Siangtho tawh sit tektek hi a cih mah bangin ah eite in ah zong sit tektek ding hi hang cih tuni-in ah gen nuam ing. Selected Message maw, Selected Message volume 2na, laimai 54, hih pen original a hi na maw, 1944na a kamsangnu i at, hih tengah tawmkhat sim ni maw. Hih teng panin ah i lungsim hong phong ding pawlkhat om ding ahih manin ah hong sim ding hi. Khazih in a nasep zia in Pasian thu genin mite damsakin mite thuaknate paihkhiatna ahi hi. Ahi hangin tu hun ciangin hih bangin na kisem thei nawn lo hi cih thu hong hilh hi. Kamsangnu in ah bang ci hiam cih leh, no, Khazih hun lai-in ah mite damsakin ah mite thuakna, nat thuaknate beisakin ah tua bangin ah om hi mah leh tu hun ciangin ah hih bang tawh thu kihilh thei nawn lo hi cih thu kei hong kihilh hi ci. Bang hang hiam cih leh Satan in zong damsakna a zat ding hang ahi hi. Tu hun a Pasian tate in na lamdang zangin Pasian thugen nasem, Pasian thugenna, Pasian nasepna zang nawn lo ding hi ci. Maw, tu hun a Pasian tate in na lamdang zangin Pasian thugenna, Pasian nasepna zang nawn lo ding hi. Bang hang hiam cih leh damsakna na lamdang Satan in ah a bawl ding man ahi hi. Guai, hun nunung ciangin ah, hun nunung ciangin ah tua na lamdangte i nget a, tua na lamdangte nung i zuih a leh ci. O, Jesu hun lai zong hi lo maw i cih a leh tu hun ciangin ah ci, kamsangnu in ah bang ci hiam cih leh tua na lamdangte tawh hong zang nawn lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Satan in zang ahih manin ah tua tawh hong zang nawn lo ding hi ci. Tua manin ah ute naute, tuni-in ah na lamdang a tuamtuam, misi thosak ahi zongin ah mate, mi a puksak ziahziah na lamdangte pen eite in ah hihte pen Pasian nasep hi kici pah thei lo hi mate. Damna a ngah mi phakte ahi zongin ah mate, paralyze te nangawn pen a damsakte zong pen Pasian kiang pan hong pai hi ci-in ah eite in ah mate, 100 in ah la pah lo ding hi hang. Tua in ah bang hiam cih leh damna pen nial hang cih hi peuhmah lo in ah, koi pen ah hong pai hiam cih pen eite in ah a thakin ah tua pen i ngaihsut ding kisam hi. Den a i cih mah bangin ah Johan masa a lian 4 a neu 1 ah kha khempeuh na um kei un ci hi mate. Ka hih leh Lai Siangtho ah Isaiah a lian 8 a neu 20na, Isaiah a lian 8 a neu 20na bang ci hiam cih leh hih takah, Manglai in ah en leng, to the law and to the testimony, if they speak not according to the word, it is because there is no light in them. Pasian thukham le tecipanna kammalte, maw, tuate tawh a kituak lo kammalte a zat uh leh amaute sungah bangci, khuavak om lo hi. Kha Siangtho in tenden lo hi. Kha Siangtho, Pasian Kha Siangtho, Pasian kiang pana hong pai hi lo hi ci. Tel un ci. Tua hi teh, mi khat damsakna ahi zongin ah, Pasian thugen ahi zongin ah, mate, Pasian nasemna lamdang a gualzo mahmah i nuntakna le a nasepnate i en ding a, Pasian thu, Pasian thukham, Pasian thupiakte hih Lai Siangtho tawh a kituak hiam cih pen eite in ah teh masa ding hi hang. Damsakna om mah inteh, na lamdang om mah inteh, ahi hangin ah hihte khempeuh pen Pasian kiang pan hong pai hiam cih pen Lai Siangtho tawh eite in ah teh ding hi hang ci. Maw. Tua khit ciangin ah Selected Message volume 2na a lian 51 ah hih takah bang gen leuleu hiam cih leh, damsakna a nei Pasian nasem a kicite in Pasian thukham thusim loin Pasian thu a man kei uh leh a na lamdang septe nate uh bangzahta in lian mah leh Pasian kiang pan a ngah uh hi lo hi cih, mate, kithei a, zuaukhempa Satan kiang pan hi cih i theih ding ahi hi. Kei le ute naute, Pasian nasem a kici mi tampi tak, na lamdang tampi tak a bawl, damsakna ahi zongin ah, mate, a tuamtuam a bawlte in ah Pasian thukhamte thusim lo in ah a om a leh, Pasian thupiak a thusim lo a tate ahi a leh maw, tuate peuhmah pen Pasian tate hi lo a, Pasian kiang pan hong pai hi lo a, zuaukhempa Satan kiang pan hong pai ahi hi ci maw. Bang hang hiam cih leh, Johan masa a lian 3 a neu 4 ah bang, mawhneite in ah Pasian thukham palsat hi ci ve maw. Pasian thukham palsatna in ah mawhneite hi. Pasian thukham tawh kituak lo a nuntakna in ah mawhna hi a, tua mawhneite Pasian in ah zang lo ding hi cih pen tuni in ah a thakin ah kitel mahmah hi maw. Tua khit ciangin ah hih takah Selected Volume mah maw, volume 2na, laimai 53, hih pen thupi sa ing ei maw. Hih takah bang ci hiam cih leh, Satan in na lamdang a sep dingin Pasian in hong genkhol khin a ci. Satan in ah na lamdang a sep dingin ah Pasian in hong genkhol khin a, mite na sakin tua khit ciangin tua bawlsiatnate thakhatin lakkhiatsak a, tua bangin a bawlsiat mite in damna ngah kisa ding uh hi. I telna, na lamdang bawl, Satan i nasepnate in ah bang hiam cih leh, mi khat pen bawlsia ding, mate, bawlsia ding, natna guan ding. Tua khit ciangin ah thakhatin ah tua natna pen lakhia ding. Tuate ah tua a na nu a na pa in ah damna ngah ding. Tua bangin ah maw, Satan in ah na sem hi ci. Damna ngah kisa ding uh hi. Tua bang damsakna namte zangin ei Seventh Day Adventist-te hong ze-et ding hi ci ei le. Hong ze-et ding hi. Ute naute, tuni in ah Pasian Jesu nung i zuih manin ah ka dam ding hi, ka hau ding hi, ka nuamsa ding hi, ka daupai ding hi ci a, mate, a hoih lam bek i lam et a leh, tua lungsim le tua motive pen Satan in thei lua ahih manin ah eite hong lampialsak ding hi. Satan in na tampi, damsaknate, gualzawhnate, thupha tampite nei ahih manin ah tuni in ah koi teng pan hih thupha, hih gualzawhna, hih damna koi teng pan hong pai hiam cih pen eite in ah a thakin ah sittel ding hi hang. A damsak nu, a damsak pa in ah Pasian mi takpi ahi hiam? Mate, Pasian thukhamte thudon lo in ah, Pasian thu bangin ah a nuntakna a lah kei a leh, ama i damsakna a sep a bawlnate pen Pasian kiang pan hi lo ding hi cih pen tuni in ah eite upna hi. Damsaknate ahi zongin ah maw, Pasian in pia thei mah bangin ah dawimangpa in ah zong bawl thei hi. Guai, Khristian i hih ma nangawn a i pi i pute in ah dawi thoih in ah damsakna neisak thei ta zen hi lo maw, mate. Tua pen bang hiam cih leh dawite in ah zang cihna hi mawk hi. Tua manin ah damna, hauhna, nopsakna, gualzawhnate khempeuh pen Pasian kiang pan hong pai kim lo hi. Koi teng pan hong pai ding hiam cih pen eite in ah a thakin ah ngaihsun ding hi hang. Tua khit ciangin ah Mangmuhna a lian 13, a neu 13na i sim ciangin ah, Mangmuhna a lian 13, a neu 13na ah bang ci hiam cih leh, amah in ah van panin ah mei kiatsak zah dongin ah vangliatna nei ding hi ci mawk hi. Na lamdangte bawl ding hi ci. Tua in ah bang hiam cih leh sapi nihna, mate, sapi masa pen i theih mah bangin ah, mate, Pope hi a, a nihna ahi tua a nungzui nangawn in ah na lamdang bawlna nei thei ding hi. Vantung panin ah va mei samsuk ding, mate, leitungah mei kisuksak ding, tua zah a na lamdang bawl ding hi ci ve. Tun ciangin ah mi tampi takin ah US pen sapi nihna ci-in ah tuate na lamdang a bawl a tuamtuam, mate, missile te zong bang tengteng pen van pan a ci-in ah. Ahi hangin ah tua sangah a lamdang zaw zong om lai ding hi ei maw. Van pana mei sapsuk theihna pen Elisha hun lai-in ah, Elijah hun lai-in ah, Elijah le Baal-te in ah Carmel mual tungah vangliatna hong kidem ahi ve maw. A taktak a ci leng tua Carmel mual tungah a kidem ma-in ah Baal kamsang 450-te in ah ut hunhun a amaute in ah mei a sam thei hi lel ahi ve. Dawi in ah a piak, mane, Baal pasian in ah a piak na lamdang bawlna hi a. Ahi hangin ah tua Carmel mual tungah kidem nadingah ci ve maw. Kamsangnu in ah bang ci hiam cih leh, Pasian in ah ci, amaute kiangah mei khiatsuk ding Baal pasian in a khiat ding phal lo hi ci mawk ahi ve. Khakcip, mate, khakcip in ah tua khit ciangin ah Pasian man ahihna a lahnop manin ah Elijah in ah thu a nget a, biakpiakna a neih ciangin ah amah in ah mei khiatsuk pan hi. Tua hi in ah hun nunung ciangin ah Pasian in ah dawimangpa tua banga na lamdang mei khiatsukna pen phal hi cih kilang hi maw, tuhun ciangin ah. Tua khit ciangin ah hih takah Selected Message Volume 2 mah, mate, laimai 51. Guai, hih Selected Messages, mate, tua pen a sim theite in ah laimai 50, 51, 52, 53, 54, tua teng en leng tampi tak om hi. Kicing mahmah hi ve maw. Tua teng pan ah bang hiam cih leh, Satan in na lamdang tuamtuam zangin leitung pen a khut nuai-ah koih ding hi. Mihingte muhna ah van panin meikuang kiasuksak lai ding hi. Tua na lamdangte zangin leitung bup hong tuamcip ding hi. Nang na upna koi-ah koih ding na hiam? Ci mawk e. Dena, mate, van panin ah lei-ah meikuang saptheihna nei ding, tua pen Satan in ah hun nunung ciangin ah nei ding hi ci mawk ahi ve. Tua tawh na lamdang, meikuang i cih ciangin ah bang hiam cih leh na lamdang bawlna hi ei, mate, tuate khempeuh pen Satan in ah hong bawl ding hi ci maw. Tua ahih manin ah tua hun ciangin ah Mate a lian 24, a neu 26 ah bang ci hiam cih leh maw, a neu 26 ah, ei, gam sungah Jesu om ei, pawlkhat in ci-in, mate, gam sungah om hi, pawlkhat in ah inndei sungah om hi, hong cih ciangin ah um kei un ci ve maw, um kei un ci. Tua ahih manin ah tua takah Satan in ah mite khemna le na lamdang a tuamtuam i up theih nadingin ah bawl ding hi ci hi maw. Hih takah Satan i khemna a lamdang mahmah maw, Kidona Lianpi a lian laimai 624 maw, 624na, ahi original page ah maw, tua teng panin ah bang hiam cih leh, hih pen ahi ve, lamdang ka sak mahmah maw. Bang ci hiam cih leh, zuau khemna lian penpen in Satan mahmah in Khazih bangin hong kineih ding hi ci. Goi, a lamdang hi mate. Zuau khemna lian penpen in Satan mahmah in Khazih bangin hong kineih ding hi. Zuau khempa in Khazih pen hong pai ta hi cih up nadingin na sem ding a, leitung mun tuamtuamah khuavak lamdang mahmah bangin hong kilak ding a maw, ama kimkot thupinate ahih leh mihing mit tawh muh theih, mihing mit muh theih tawh teh ding hi lo ding hi. Vankim lai-ah awngkhia-in, Khazih hong pai ta hi, Khazih hong pai ta hi, ci-in a nasemte tangkosak ding hi ci. Jesu hong pai ta ei. Maw. A masa penpen in ah a tuh hong pai masa ding cihna hi ve maw. Na khempeuh pen tua tak panin ah shaking time i cih mate. Bang hiam cih leh tua haksatna tuamtuamte zongin ah physically, mentally, ci mai ni maw. Jesu a ngakte lak pana zong pen hih Lai Siangtho in bang ci hiam cih a kan khol lote in, ei, Jesu hi mah ei ci-a a up theih nadingin ah Khazih kinei in ah hong kilang ding hi ci mawk hi maw. Tua manin ah a lim maw, a lim pen hong tung masa ding cih maw, tuni-in ah i theih ding hi. Hih takah bang hiam cih leh na lamdangte, damsakna a tuamtuamte tawh mite lungsim la masa ding. Jesu hun lai-in ah zong tua bang om hi lo maw. Mate, tua khit ciangin ah, hua gam sungah Khazih hong pai ta hi. Oi, inn sungah om ei. um kei un a cih pen mite in, oi, hun nunung hi lo maw ci-a mite in ah um ding a, kei pen Khazih hi, mate. Satan a nungzuite tua bangin ah awngsak ding hi ci ve maw. Tua bang hun ciangin ah maw, tua bang hun ciangin ah hih takah a gen kiukiau khat om hi. Tua pen bang hiam cih leh, ahi hangin Satan pen Khazih hong pai ding cianga a omdan lianlianin kilatna phal lo ding hi ci. Pasian in maw, a tu i cih teh a kibat lohna pen om veve ding, tua pen Pasian mite i theih nadingin ah maw, Pasian in ah a tak tawh a kibang khempeuh a vek a kibat nading phal lo ding hi ci. Bang a leh a kilamdanna kiukiau khat gen ni aw. Tua in ah bang hiam cih leh, Mate a lian 26 ah, ai ve, den a i gen i sim pen mate. Tua nak ah bang hiam cih leh, gam sungah Khazih om hi, inndei sungah om hi, a cih uh ciangin ah um kei un, va pai un la en se kei un maw. Tua khit ciangin ah bang ci hiam cih leh, hih takah 27 ah bang ci hiam cih leh, mihing Tapa hong pai ciangin, ci ve maw, hong pai ciangin khuaphelep in van mong khat panin ah mong khat dong a tan mah bangin leitung bup in thakhatin mu ding uh hi. Halleluiah. Tuni in ah mate, leitung pen beem hi. Satan hi a leh Khazih pen mun khatah kilangsak ding, hua gam sungah kilang ding, tua khit teh inn sungah tua tengah Khazih ka hi hi ci ding, na lam nang bawl ding, tua bangah om ding. Ahi hangin ah a kibat lohna pen bang hiam cih leh, Khazih hong pai taktak ciangin ah leitung beem hi mah ta leh, mate, leitung mi khempeuh in ah khuaphia in ah van maw, khuaphia tua a tang in ah hua lamah thakhat a tang a, hih lam zong thakhat a, mun kim thakhat a a tansak mah bangin ah leitung mi khempeuh tungah thakhat in a kilang ding hi ci. Jesu pen maw, tua a kilamdanna hi. A telsiam in ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Kei le, ute naute, tuni in ah hihte panin ah thuhilhna man lo pen i lungsim ah eite in ah thei ding hi hang. Hun tawp ni ciangin ah thuhilhna man lo nam nih om a, tuate in ah bang hiam cih leh, a khatna, mihing in ah a si thei lo kha kinei hi ci. Mihing in ah kha a si thei lo kinei hi ci maw. Tua pen Kidona lianpi laimai 588 ah a genna maw. Tua mihing a khemna bulpi nam nih om hi ci ve. Tua in ah bang hiam cih leh, mihing a si thei lo kha kinei hi cih thu leh, i sih ciangin ah i kha pen vantungah pai vingveng in ah Pasian min phat in ah om hi. Mate, eite i ciah ding, ama kiangah hong pai ding kingaklah mahmah hi ci a, mate, a si thei lo kha, nuntakna nei, a lamdang mahmah, a pau thei, a dah thei, tua kha a kinei dana, a kineihna a khatna maw, tua upna. Tua khit ciangin a nihna, Sunday pen Pasian ni siangtho hi cih thu tawh Satan in leitung mite khem hong kipan ding hi ci mawk hi. Maw, tu hun ciangin ah zong pen Sunday ni ci, ni khat peuhpeuh kici mate. Tua khit ciangin ah tun dang a dah semsem a Jesu thawhkik ni hi ci hong kipan semsem in ah, tua khit ciang Church Father te mate, tua pawlpi makai masate in tua bang, tua bang ci hi ci kikiptosak semsem, kikiptosak sem, thupisak semsem ahi ve maw. Ahi a in ah Lai Siangtho sungah mal khat zong Sunday sacredness mate, Sunday siangthona om lo, tua pen kiphuah to to in ah tua bangin ah om hi. Maw, tua manin ah hih takah a masa bang hiam cih leh, kha biakna maw, kha upna hong kipan ding hi ci. A nihna, Roman Catholic tawh kilawmtatna hong bawl ding hi ci. Hih nih maw, hih hun tawp ciangin ah hong kipan ding hi ci. Kei, i theihsa mah bangin ah tuni in ah Sunday siangthosaknate i zong in ah eite in ah nei in ah mate, kha upna, kha nei hi ci i upna pen Buddhist te, Hindu te, a tuamtuamte i upna tawh hong kigawm to ta ve. Nidanga i pi le i pute i upna tawh i sih ciangin ah i kha pen vak in ah, i kha pen ciahto valval in ah, leng valval in ah ci ei zong mate, ka kha lungzuang ci ei zong in ah tua bangin ah mate, tuate tawh hong kigawm khawm a. A nihna bang ci, leitung bup ah tun pawlpi tuamtuam pen 30,000 val om hi maw, ei Christian pawlpi. Tun Seventh Day Adventist om, UPC om, AG om, ci dan a mate. Mizo gam ah gen leng pawl lo pawl zong om ci sam hi veng mate. Tam ding kisa, pawl lo pawl nangawn om sam ahi te maw. 30,000 val om hi a list suk uh te maw. Ahi hang in ah tuate khempeuh pen mate, tua tuate khempeuh pen group nih ah hong kipawl lel ding hi. Maw, tuate khempeuh pen group nih ah hong kipawl ding in ah, a group khatna pen bang hiam cih leh Roman Catholic le, maw, milim biate, Roman Catholic tawh hong kipawl semsem ding. 2017 in ah bang ci, Protestant ci in ah, maw te, Roman pan a kipaikhia. 2017 kum 500 cin ni in ah Roman te deih lo ah a paikhiate in ah Roman Pope pen amau i makaipi khual, maw te, special guest in ah kisam ta, kilawm ta ta, maw te, kigawm khawm ta. Tua bek tham lo a, tua bek tham lo in ah Pope in ah, ya, Islam te, maw te, Hindu te, Buddhist te tawh kilawm ta khin ahih teh amau teng pen automatically a kilawm ta ahi ve maw. Tuni Facebook a ka muh bang pen Pope in ah Quran laibu pen nam ngaungau kei ve maw, hih dan a nam kei in ah Islam te pen pawlkhat hi hang ci a siyung nai ve maw. Group khat hi ding a, a group khat zaw ahih leh Pasian thukham a zuite i tawm loh hangin ah Pasian in ah hong ompih ding hi. Halleluiah. Pasian thupiakte zui a, Pasian thukham in ah bang hi a, bangci dan in ah nungta ding hang a, Pasian in ah hun beisa thute eite hong hilhna hi a, mailam hun ah bang thuak ding a, bangci kiginkholh ding, maw te. Pasian in ah a thupiakte bang hiam ci a thupisak a, ngeina a tuamtuam, pawlpi ngeina paiziate zong in ah tuate khempeuh nawlkhihna, Lai Siangtho bek a bulphuh pawlpi i hi hi. Tua manin ah hih pawlpi nam nih pen tuni in ah, Jesu bek in ah zong pen tamveipi na na gen hi maw. A ciamteh nuamte a ding in ah Jesu in ah maw, tawpna hun a pawlpi nam nih a om nading pen koi teng a gen hiam cih leh tang le tahum a gentehna maw. Mate a lian 13 a neu 24 pan a 30na. Mate a lian 13 a neu 24 pan a 30na ah, tua khit ciangin ah ngasa hoih le hoih lo, mate, vantung gam ki-ukna pen ngasa ngen, mi khat in ah ngen paihna tawh kigentehna hi ve maw. Mate a lian 13 ah a neu 47 pan a 50na. Tua khit ciangin ah nasem muanhuai le muanhuai lo, Mate a lian 24 a neu 45 pan a 51. Tua khit ciangin ah nungak siangtho a hai nga le a pil nga, Mate a lian 25 a neu 1 pan a 13. Tua khit teh tuu le keel, mate, tuu le keel, Mate a lian 25 a neu 31 panin ah 46. Hih tengah na na gensuk deuhdeuh in ah maw, gentehna eite i tel theih nadingin ah tua bangin ah na na gen hi. Tua ahih manin ah ute naute, tuni in ah eite in ah i tel ding koi group ah om i hiam cih pen tuni in ah group nih om a, mate, koi tak ah om ding i hiam? Kei le, hih group nih ah group khat i thu hong gen ning ei. Group khat pen bang hiam cih leh Mangmuhna a lian 13 a neu 8 ah bang ci hiam cih leh Lai Siangtho sungah maw bang ci hiam cih leh leitung piancil pan thahna a thuak khin Tuuno nuntakna laibu sungah a min uh a kigelh lo leitung mi khempeuh tua sapi ahih kei leh sahang a bia ding uh hi ci ei. Mate, tua hi leh Tuuno laibu sungah a min a kigelhte khempeuh pawlkhat, a kigelh lote khempeuh pawlkhat, a kigelhte in ah Tuuno, mate, Jesu bia ding a, tua a kigelh lote in ah sapi ahi, mate, tua sahang pen bia ding uh hi, tua nungzui ding uh hi ci ei ve maw. Mangmuhna a lian 7 a neu 3na bang hiam cih leh Pasian mite ka ciapteh khim matengin ah hih gimnate ahi zongin ah leitung kiu li pan ah huihpite hong paisak nai kei in, hun beisak nai kei in ci hi. Maw, tuni in ah hun om lai hi. Pasian mite tuni in ah Pasian in ah ciaptehna nei hi ci tuni in ah hong gen nuam ing. Kei le, ute naute, tuni in ah Jesu le Satan kidona pen a tom in ah la leng Lai Siangtho siamte in ah bang ci hiam cih leh Mangmuhna pen a lian 22 ciang om a, tua i a laizang teng pen Satan le Jesu kidona hi ci ei ve. A lian 12, 13, 14, mate, tua a laizang teng, tua teng pen deihtakin a sim leteh maw, Jesu le Satan kidona om hi ci ei ve. Ei Seventh Day Adventist te in ah tuni in ah Bethlehem panin ah Calvary ciang Jesu itna, Jesu i hong tatkhiatna, tuate khempeuh pen a gen ding bek hi lo in ah beyond Calvary, mate, singlamteh bangin ah panin ah bangci kalsuan ding. Mi khat in ah gupna ngah, Jesu Honpa le Gumpa i san khit ciangin ah bangci kalsuan ding hiam? Gupna ngah ci a mawk lamlam hi lo, bangci nuntak ding, mate. Jesu in ah bang ci hiam cih leh, Leitung mun tuamtuam ah pai ding in ah, Pasian thu tangko ding in ah, amaute thu hilh ding. Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh amaute tuiphumna pia ding in ah, tua khit ciangin ah amaute Pasian thu hilh lai ding hi hang, Pasian thupiakte hilh na hilh un ci lai hi. Tua ahih manin ah, tua in ah bang hiam cih leh, bangci nuntak ding hiam cih pen eite in ah a thakin ah kingaihsun ding hi hang. Biakpiakna i cih pen, ute naute, tuni in ah the center core, i Khristian nuntakna biakpiakna pen a thupi penpen hi. Kua bia i hiam, mate? Kua bia i hiam? Bangci biak i hiam? Bang hun in ah bia i hiam? Bangci dan in ah bia i hiam cih pen tuni in ah a thakin ah eite in ah phawk ding hi hang. Israel-te Pasian i ciaptehna pen bang hiam cih leh, amaute in ah Sabbath ni tawh ka ciamteh hi ci. Sabbath ni a biakpiakna nei uh ahi ve maw? Sabbath ni a biakpiakna a neihna tungtawn in ah amaute pen ka mite hi ci-in ah Ezekiel 20 a neu 20, a lian 20 a neu 12 le 20na ah tua bangin ah na na gen hi. Mangmuhna a lian 14 a neu 7 panin ah 9, 10 ciang i et ciangin ah vantungmi thum tangkona, vantungmi thum tangkona pen tua takah hong om hi. Tua tak panin ah i sim theih pen bang hiam cih leh, a masa pen in ah sim nuam hi. Mangmuhna a lian 14 a neu 7na ah. Mangmuhna a lian 14 a neu 7na ah bang ci hiam cih leh, amah nakpi takin kiko a, amah in mihing thu a kikhen ding hun hong tung ta ahih manin Pasian kihta unla amah phat un, van le lei, tuinak le tuipite a bawlpa hong bia ta un. Van le lei, tuipi, tuinak a bawlpa hong bia ta un ci hi. Ute naute, i biak ding pen kua hiam cih leh van le lei a bawlpa hi. Halleluiah. Eite thupha hong piapa hi masa lo hi. Eite hong damsakpa hi masa lo hi. Eite hong daupaisakpa hi masa lo hi maw? Ka gen nopna bang om hiam cih leh, tuni in ah eite hong bawl le van le lei a bawlpa pen khat bek om a, tua pen vantunga Pasian hi. Nang thupha ngah teh maw taw, na thupha pen sum hauhna ahi zongin ah leitung nopsakna a tuamtuam, inn le lo tampi tak om kha mah inteh, Pasian kiang pan hong pai a hiam? Ahih kei leh Satan kiang pan hong pai a hiam? Kician kei maw, kigen thei kei. Ahi hangin ah tuni in ah a nungta Pasian i cih pen i gen theihna pen bang hiam cih leh van le lei a bawlpa hi. Topa'n minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Tua pen bang hiam cih leh, Paikhiatna a lian 20 a neu 11na bang ci hiam cih leh, Pasian in ah na khempeuh bawl a, ni guk sungin ah na khempeuh bawl khin in ah, a ni sagih ni in ah tawlnga ahih manin ah tua a ni sagih ni pen na siangthosak ding hi ci hi. Maw? Tua manin ah Paikhiatna a lian 20 a neu 8na, Sabbath ni na siangthosak ding mangngilh kei in, ni guk sungin ah maw, na zi na sep ding khempeuh na sem ding a, ni sagih ni in ah na zi na tate, na inn a na khempeuhte na khawlsak ding, na tawlnga ding hi. Bang hang hiam cih leh ni guk sungin ah Pasian ah lei le van bawl a, mate, ni sagih ni in ah tawlnga hi. Tua manin ah lei le van bawl phawkna, eite lei le van sungah a omna khempeuh a cih, ganhing, singkung lopa, mual le suangte, tuipite, vanpite bek tham lo, nang le kei hong bawlna phawkna in ah tuni in ah Sabbath ni hi. Sabbath ni a biakpiakna, tua in ah bang hiam cih leh eite hong bawlpa phawkna hi. Hun nununga vantungmi thum panin ah a khatna in ah tua bangin ah hong gen hi. Lei, tuipi a bawlpa, tuapa maw? Lei le van a bawlpa, tuisamte a phulsakpa, tuapa bia un ci hi. Tua manin ah ute naute, hun nunung ciangin ah eite in ah kua i bia pen hiam? Nang hong bawlpa bia na hiam? Sabbath ni i cih pen eite hong bawlpa i biakna bek tham lo in ah maw? Thuhilhkikna a lian 6 a neu 5na, 15na bang ci hiam cih leh, note pen Egypt gam panin ah keima khut thahatna tawh hong honkhia ka hih manin ah ka Sabbath ni na siangthosak ding uh hi ci. Tua in ah bang hiam cih leh, Pasian tate in ah Sabbath ni i sianthosakna in ah bang hiam cih leh, mawhna sal panin ah Pasian in ah eite hong tankhia hi a cihna zong hi lai hi maw? Tua manin ah i Pasian pen kua hiam? Thupha namkim hong piapa, hong damsakpa hi masa lo in ah, eite hong bawlpa le hong tanpa hi cih tuni in ah a thakin ah phawk ding hi a, Topa minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Eite hong bawlpa eite in ah tuni in ah i biak ding hi a, na khempeuh sittel in ah, hih hun nunung ciangin ah ze-etna tampi tak om ding hi cih pen tuni in ah i theihsa, den a kamsangnu laibu sung pan ahi zongin ah eite in ah i thei ding a, na lamdang a kibawl khempeuh pen kha nasepna ahi phial zongin ah tua kha pen koi teng pan hong pai hiam cih eite in ah sittel ding hi hang. Hun nunung ciangin ah eite i pilvan semsem ding kisam hi. Pasian in ah a mite honkhat pen mi tampi lak panin ah damdam in ah sinkhiatna hun hi ding a, tua takah nopsakna, damna, thupha a tuamtuam, eite hamphatna a tuamtuam, tuate hangin ah maw, mi tampi tak pen kia in ah tua bangin ah Jesu nung hong zui lo ding a, sapi nung hong zui ding hi. Tua lakah eite citak takin ah, pilvang takin ah, Lai Siangtho in ah bang gen a, hun nunung a dingin ah hong piak ahi kamsangte in ah bang teng gen a hiam cihte a thakin ah eite in ah lungngai a, hih hun tawpna, tu laitaka thupiang a tuamtuamte, biakpiak dan ahi zongin ah, natna hong i ngah dan ahi zongin ah, mate, hih tuamtuam thupiang lak panin ah hun nunung ahih ziate le tuni in ah Pasian ompihna, Pasian Kha Siangtho in ompih hi, hih pa pen, hih nu pen Pasian mi hi cih i lah nadingin ah, i theih nadingin ah tuni in ah a na lamdang bawlnate, nungzui a hauhnate, ama i hauhna a biakinn gualnate sangin ah tuni in ah eite in ah hih Lai Siangtho tawh a nungta hiam? Hih taka Pasian thubu tawh kituak in ah amaute a nungta in ah, amaute in ah a tangko uh hiam cih eite in ah a thakin ah sittel a, Topa dingin ah citak takin ah ding a, Pasian thu siangtho bek nuntakpih in ah, zing nitakin ah sim in ah, tua tungtawn in ah Pasian maipha zong a, a nih veina Jesu i mai-ah a sawt lo ah hong kilang ding, lungdam taka a dawn, lungdam taka Jesu a mu a tate khat ciat i theihna dingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei le. Tua in ah a tawpna dingin ah, pawlpi pastoral prayer ci ni in ah, thungetna khat hong nei ding hing. Hih takah i nupite, naupaite zongin ah, thongkiate zongin ah, damlote zongin ah, tuamtuamte a dingin ah zong a huam thungetna hong nei ding hing. Khai le Topa mai-ah kun ni. Halleluiah, halleluiah, vanglian ka biak ka Topa, ka nuntakna cing lo tak uah Topa Pasian aw, nangman nong ompih zel a, tuni Sabbath a giatna lockdown khit ciangin ah Topa, o Topa Pasian, nangmah biakinn zuan thei lo hi mah le ung, na tanote nangmah in nong kep nong huaina tungtawn in ah cidam in ah Topa Pasian, nangmah thute tangko thei kik ka hih manin ah Topa na min kong phat hi. Ni nunung a dingin ah Topa Pasian, vanzat hoih ahi online tawh Topa nangmah thu tangkonate nong zatsak manin ah lungdam ung. Tuni in ah a za a ngai na tate khempeuh in ah hih leitungah Topa Pasian aw, na lamdang a piang a tuamtuam, nangma min suang a Topa thupiangte, o Topa Pasian, nangma thubu le Topa, nangma kizopna tawh sittel in ah Topa, nangma maipha zong a, a man lote hangtakin ah pai ngam a, Topa, na thukham na thupiakte hangtakah a zui ngam na tanote khat ciat Topa nangman hong hisak ta in. O ka Pasian, tuni in ah hun nuamtak nong pia, hi mah leh ka pawlpi mite, Malaysia om u le naute zongin ah mun tuamtuam ate, tu laitakin ah Topa Pasian, COVID-19 hangin ah lungkham patau in ah, o USA te zongin ah mun tuamtuam ah Topa ka u ka naute un ah thuak hi. Topa Pasian, hih natnate a sawt lo in ah leitung maitang pan ah Topa nangman hong paihkhiatsak in. Natna thuak na tanote Topa Pasian aw, damnate hong pia thei ka Pasian, Topa nangma khut sungah kong ap uh hi. Nangman Topa Pasian aw, damnate hong pia, hih natnate zongin ah Topa a tuamtuamte in ah Topa, leitung beikuan thupiang ahihnate a thakin ah Topa Pasian nangman hong kilangsak a, Topa Pasian, tuni in ah kamsang zuaute le Topa Satan in nasepna a tuamtuam kibawlsiatna zongin ah Topa thusia lasia tampi a dingin ah na mi, na mi na thuzuite Topa Pasian, ka hangsanna uh le ka thuakzawhnate uh Topa nangman hong behlapsak ta in. O ka Pasian, tuni in ah Topa, kikaikhawm thei lo hi mah le ung, mun tuamtuam a om ka pawlpi mite lak panin ah Topa naupai, Nu San Nu, Nu Zam Nu, Nu Niang Boihte le Topa Pasian aw, tuni-in ah ka genkhak loh zong na tanote om ding hi. Topa na man kepsak in, cidam takin ah Topa nau a suah theihna un ah na Kha Siangtho in ompih a, Topa Pasian aw, sum le paite zong kote neih zahkan a val bei lo in ah Topa cidam takin ah, aw, nau ka neih theihna un ah Topa nangmah Kha Siangtho in hong ompih ta in, nangmah khut sungah kong ap hi. Thongkiate ahi Tangpau Za Mung, Pa Mung Suan Thang, Pa Thang Kap Tuang, Pa Zam Lam Khual, Pa Khup Cin Mangte zong ah, Tang Kham Sian Sang, Tang Tual Sian Paute ka phawk uh hi Topa. Tuni-in ah kote suakta takin ah om hi mah leng amaute tuni-in ah thong sungah om uh hi. Topa na man kepsak in, cidam in ah nangmah hoihnate ke musak a, Topa nangmah Kha Siangtho panpihna, na makaihna tawh amaute in ah Topa a sawt lo in ah suakta a, nangmah in na ompihna le na makaihna thong sungah Topa Pasian amaute na taisan lo a, Topa na ompihnate a thakin ah teci a pang thei dingin ah na tanote nangman thupha hong piaksak ta in. Tulaitak a dam lo ahi Pa Pi Ta Khai Pi, Sianu Lian Vung ahi zongin ah Nu Cing Khan Lun, Lian Nuam Nuam, Nu Deili San Kho Bik, Pa Thang Khan Lal, Nu Man Lai Tuite zong ka phawk uh hi. Topa nangmah Kha Siangtho in ompih in, amaute natna tuamtuam hi mah leh Topa Pasian aw, damsak Jesu nangmah na hi. Tuni-in ah Topa Pasian, na lamdang le Topa Pasian aw, Topa, aw, huih lakah leng ahi Topa dawi gilote i damsak hi lo. Nangma kiang pan a hong pai ahi damsakna taktak na tanote tung mahmah Topa nangman hong musak in, na Kha Siangtho in ompih in, nangman makaih in, nangmah khut sungah kong ap hi. Ka pawlpi uh mailam hun Topa kalsuanna hihna khempeuh ah Topa nangman hong ompih in. Tuni-in ah kei mahmah Topa makai zongin ah Topa ko siate upate zong kicinna nei lo hi ung. Hi mah leh tuni ciang dong ka dinna uh le Topa Pasian aw, cing lo pipi mah Topa nangma dingin ah na ka sepnate uh nangma hoihna le nong ompihna hang bek ahih manin ah Topa, mailam hun ah zong Topa Pasian nangman hong ompih in Topa. Na mi siangthote biakinn sungah Topa, nangma hoihnate sutkhawm in ah Topa, nuamtakin ah biakpiaknate ka neih nang uh Topa, ka lunggulhnate nangman na thei, a sawt lo in ah hong tungsak ta in. Lungdam ung ei Topa Pasian aw, ka vai khempeuh uh ah Topa nangman nong ompih a, tuni-in ah Topa siam lopi in ah Topa, nangma thu ka tangkonate nangman a lamdang in ah a za ngaite khat ciat a dingin ah thupha nong piak nang, hih thu teng Topa Jesu Khrist min suangin lungdam thu ko kawm in ah hehpihna kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen.